odcinku, w którym gramy dzisiaj z Stefanem. Dzisiaj zamierzam dawać miniaturkę na odcinki. Jedna moja koleżanka poprosiła mnie, po prostu zapytała się, jak robić miniaturki, jak je wrzucasz, wrzucasz te miniaturki, jak ty je tak robisz. Ja właśnie nagram tego odcinku i pozdrawiam tutaj właśnie tą koleżankę, która zapytała się, czyli jeden od Baldy 3 4. Serdecznie ją pozdrawiam tutaj, bardzo ją pozdrawiam tutaj serdecznie, pozdrawiam jeszcze raz. Dobrze, mniejsza już, także wchodzimy w YouTube, mamy YouTube, tak, i teraz tak, mamy tu prześlij, ja wybieram sobie właśnie do prześlij, i czekamy na się tu mamy sobie i dajemy na to. No i czekamy, no i teraz otwierasz nam coś takiego. No i ja tu akurat nie mam żadnych obrazków, chociaż mam, aha, to jest początkowe, no i na przykład może być to początkowe. Tylko nie wysyłać, chociaż no musiałbym nagrać tego troszkę więcej. Tu jest ten folder, wideo. O, i tu na przykład coś z tego mogę przesłać. Jakiś taki odcinek, nie wiem, starszy. O, na przykład tak. Jeszcze nie przesłał. No i teraz tak. I tu mamy materiał czeka na przesyłanie. I teraz tu sobie dajemy jakąś tam byle jaką nazwę. Bla, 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 bla. Na przykład Dario, odcinek, no tu jest, właśnie to już. I opis padłem i się zabiłem. Mówię Agar. Jo. Nie, ale dobra. I teraz. Podwój. Dobra, mniejsza już z tym. Tego i tak mi to przesyłał. Dobra. I mamy coś takiego. I dajemy na przykład opublikuj. Ja nie daję opublikuj, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek się przesyłał. Gdzieś tak się przesyła, mniejsza z tym. No i dobra. I teraz tak, tu mamy niestandardowa miniatura, nam pisze dokładnie. Jak wy tego nie zauważyliście, to jest naprawdę no